Nah, rumahné orang adep di liang to. Ini sekarang adep di liang lah. Dari jelap nih rumah. Bos, dia tekan. Bos, ya, dulu, ah. Jadi, tak kira, Bos. Tekan lagi rumah adep di liang. Nggih. Tekan lah rumah. Tiang pun ngelang céléngné. Ini céléng, céléng api gitu. Céléng pun tiang guling. Oh, yén céléng kan cocok sama guling. Cicit yang guling, oh iya. Cicit oké kan? Oh, pas, ngono jaga sama kan cicit lagi. Terus kan jaga beli nih. Ini jadi kata mana? Ini kebayang ya. Kira-kira. Ini cocok ya. A few moments later. Jangan tunggu, Pak. Ini ampun, ini ampun. Kok? Kén kéné, Pak. Iya, ampun, tenang, nih. Men kén, cit, nih. Ih, céléng orang, Pak. Cit, cit. Cit, ampun. Iya, ampun, jok dia mau. Wis, bareng aja. Deh, gitu deh. Kan gitu, Pak. Sekan, sekan, kan. Cit kéné, Pak canda, nih.